كثيرة هي الحرف التي وجدت لها مكانا في مجتمعنا، وما تزال لحد الساعة محافظة على رونقها وطابعها التقليدي الذي يعطيها سحرا خاص وقيمة عالية. إننا نتحدث عن الحلي التقليدي أو الفطة كما يسميها الأهالي في منطقة بوزقن بولاية تيزي وزو. Leqbayel, ma taqendurt n Leqbayel tecbeḥ s lfeṭṭa. Nekni ɣer-neɣ lfeṭṭa llant leḥwayeǧ mxallafet, amek ara ters afzim, amek ara ters abruc, amek ara ters azrar n qrunfil akkit. Tameṭṭut ur nezwiǧ ara, d leɛwayed n Leqbayel, tura mi ɣer-neɣ kksent-d tigi. Ur tettrus ara azrar n qrunfil, tin ur nezwiǧ ara. Tin yellan célibataire ur tettrus ara azrar-agi n qrunfil. Tameṭṭut ma tezweǧ, yerna ɣur-s uqcic d amenzu, sut zik-nni ad ters afzim ɣef nyir-is. Tin d-yesɛan taqcict tamenzut ad ters tafzimt ɣef tqendurt-is, ɣef yidmaren-is. Aḥareb, xeddmen-t i llufan mi ara d-ilal, ad iḥareb fell-as, i xemsa ad tḥareb fell-as. الحلي التقليدي هنا ليس مجرد أداة للزينة تتجمل به النسوة، بل هو تراث تمتد جذوره إلى سنين خلت، يكمل بهاء المرأة القبائلية ويضعها في إطار أصيل يجاري برونقه حداثة العصر. Tameṭṭut n Leqbayel tetteqqen lfeṭṭa, nseɛɛu ddeḥ, axelxal, rdif, tafzimt, njemmeɛ-iten i yessi-nneɣ, njemmeɛ-iten i teslatin-nneɣ. Taqcict n Leqbayel mi d-tesɛa, tameṭṭut n Leqbayel mi d-tesɛa teslit-is aqcic, ad s-taɣ tafzimt. D wagi i d aneṣli i nesɛa. الحفاظ على هذا الحلي لا يقف عند ارتداء النسوة له في المناسبات، بل يتعداه إلى هذه الورشات التي يعكف أصحابها على الاعتناء بتراث أجدادهم وهويتهم الثقافية. أين قادتنا الخطى؟ نحو ورشة العربي في بلدية إيلولا، حيث وجدناه رفقة العاملات وهم يقلبون في تفاصيل هذه الحرفة. Ɣur-neɣ l'atelier-agi-nneɣ, anda d-nessewjad lxedma-agi tettwalim, lfeṭṭa. Bon, lfeṭṭa-agi nufa-tt-id si zik, si zik tella. Bon, balak zik mačči akkagi tella, mačči akkagi tella, ccɣel yessen-itt kan yiwen, ad tafeḍ ur tt-yessufuɣ ara bac ad tt-issinen akk wiyaḍ. Akkagi i tt-id-nufa, mačči nekk i d-yennan akkagi, mais d ayen nettwali akkelli. Bon, tura, alḥemdulillah, xeddmen-tt akk presque lɣaci, ssnen-tt akk, ccɣel fkan-as azal xir n zik. Yeǧǧa afus aṭas. Kul yiwen d acu ad d-yessewjed, kul yiwen d acu ad d-yexdem. Après mi nfuk, nɛedda la finition. Ad s-nexdem akk les couleurs-agi-ni. Am le bleu, le vert, le jaune. Tradition-nneɣ, ilaq ad tt-neḥrez, ilaq ad tt-id-neǧǧ i wiyiḍ ad tt-issinen. Mačči ssneɣ-tt kan nekkini, ad tt-ǧǧeɣ i nekki. Ilaq ad tt-nessufeɣ. Awufan ad teffeɣ akk anda nniḍen, tettɣima kan dagi ɣur-neɣ. ورشة العربي حاجي تمثل واحدة من الورشات المنتشرة عبر مناطق القبائل والتي تختص بهذه الحرفة من خلال اعتمادهم على مواد أولية مستنبطة من الأرض. Matière première, nettawi-tt-id la vierge. Qqaren-as la vierge. Umbeɛd ad tt-id-nessewjed nekkni, ad tt-id-nexdem, ad tt-id-nexdem, ad nexdem soit la plaque, la soudure, ad nexdem le fil carré, ad nexdem, bon, tout. Kra n leḥwayeǧ n lfeṭṭa, nxeddem di lfeṭṭa. Ḥaǧa-agi di ḥaǧa nufa-tt-id di tradition-nneɣ, nufa-tt-id ternu tecbeḥ i tyawin-nneɣ, tyawin n Leqbayel. Ssexdamen-tt ama di tmeɣriwin, ama les occasions, ama di tudert-nsen n yal ass, ssexdamen-tt. Akka, la zik ssexdamen-tt, la d acu i s-id-theddreḍ s-yes, xas txaṣṣ yiwet, un bijou ad d-yini d acu i yellan deg-s. Taggara-agi, zik xeddmen-tt s lxedma-nsen seg tyanni kan i d-nufan ssnen-tt akkagi. Taggara-agi tezreɛ-d akkit, d tiyi d les informations di les centres, anda ad tt-id-neḥfeḍ mi nekkti dinna. Nettemɛawan akk bac ad d-nessewjed un bijou lɛali. Yaq kul yiwen d acu ad ixdem, wa ad ixdem décor, wa ad d-issewjed la plaque, wa ad d-issewjed akk, mkul yiwen ad d-yawi ayen mi yezmer bac ad d-nessewjed abiju lɛali, bac ad t-id-neffin akk ad d-iban, ad d-iffeɣ d abiju, ad iruḥ ar tḥanut, i wakken ad t-awin i lɣaci. U d ḥwayeǧ, d taḥwayeǧt concentrée mliḥ, d taḥwayeǧt ilaq ad tesrusuyeḍ iɛeqqa-ik ar zdat-k, bac ad d-iffeɣ d abiju yelhan. هنا وفي هذا المكان تتحدث جدران هذه الورشة الصغيرة بأجمل لغة عن الأصالة والتاريخ عبر هذه الأنامل الحرفية، أين يعبر هؤلاء على التشبث بهويتهم الأمازيغية التي تصنعها هذه الألوان وهذه التصاميم. Aql-aɣ nxeddem les colliers triangle s les fibules, mazal werɛad kfin. Voilà, mazal werɛad kfin. Am akken nettwali, acu i sɛan akkit? Sɛan la plaque. Attaya, d tagi la plaque. Ayen i fi ttlusut leḥwayeǧ. Sɛant le fil pointé. Le fil pointé, d wagi, voilà. Ṭṭfen la boîte akkagi, voilà. Umbeɛd sinna, ad ten-nessired di le produit, alma ffɣen, ad uɣalen d icebḥanen, ad sen-yekkes akk lewsex-agi, la soudure irkelli. Umbeɛd acu ad sen-nexdem? Ad sen-nexdem l'émail, s teqbaylit neqqar-as nnil. Ad sen-nexdem l'émail akkagi, voilà, am akka t-id-tettwalim ata dagi. Nesɛa le bleu, nesɛa le vert, nesɛa le jaune. Bon, d'après amek i d-qqaren, ad d-qqaren le bleu-agi d igenni, par la couleur igenni, le vert c'est la verdure, le jaune d iṭij. الحلي التقليدي أو الفضة القبائلية أحد روافد الثقافة والتراث الجزائري التي ما تزال تؤكد في كل مناسبة على أنها أبرز عنوان للهوية الأمازيغية والوطنية.